Hai guys, sebelum kalian menonton videonya jangan lupa di like, komen, dan yang paling penting di subscribe dan share video ini ke sosial media yang kalian punya. Oke, selamat menonton. Assalamualaikum guys. Oke, kali ini saya mau makan lagi seperti biasa, tempe ayam bakar. Aduh, mantap. Bismillahirrahmanirrahim. Mari makan guys. Mau jual mah bahan kayak dia ya? Tapi biarin aja gua. Mantap. Mantap sekali.
Mundak seandainya jadi beralik kayak can menang karyawan ada kumaha ya. Kok mau aing malah balik ke KM wah hari era banget nyet tak wagah ya. Ayo mensadainya dia jadi iya ya paling pindah men. Hey guys, jangan nyuci bos deh. Mau lihat balik. Ang misalnya itu tutup be, akan di profesi ego nih guys, ngurut deh yang, nah anu dia ini yang ada, cuma ojil. Baik.
Mantap. Alhamdulillahirobbilalamin. Oke, terima kasih guys.